Halo Sobat Soreji, yuk kenali teknik batuk efektif untuk pengumpulan dahak yang tepat. Sudah benar cara batuk Anda? Berikut adalah panduan langkah demi langkah persiapan dan teknik batuk efektif yang benar. Minumlah air putih hangat yang cukup sebelum tidur, agar tidak ada sisa makanan. Berkumurlah dengan air bersih untuk menghilangkan sisa makanan. Ingat, jangan gunakan pasta gigi atau cairan pembersih mulut. Sebelum memulai langkah batuk efektif, pastikan tangan Anda bersih dengan mencucinya menggunakan air mengalir dan sabun antiseptik. Ikuti langkah ini. Duduklah dengan tegak atau berdiri dengan punggung lurus. Boleh terlentang dan setengah duduk sesuai kemampuan Anda. Letakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut Anda. Lakukan pernafasan perut dengan tarik napas melalui hidung, tahan 3 hitungan, rasakan perut mengembang. Lalu hembuskan perlahan melalui mulut seperti meniup dalam 3 hitungan, rasakan gerakan perut mengempis. Ulangi gerakan napas ini sebanyak 2 kali. Ketiga, tarik napas 3 hitungan, tahan selama 10 hitungan, lalu lakukan batuk kuat yang berasal dari dalam dada. Ingat, batukan dengan kuat, bukan sekadar berdehem dari tenggorokan. Segera tampung dahak ke pot dahak yang telah disediakan. Setelah selesai melakukan langkah batuk efektif, pastikan tangan Anda kembali bersih dengan mencucinya menggunakan air mengalir dan sabun antiseptik. Pastikan dahak berwarna kuning atau hijau atau keruh. Dahak yang dibutuhkan minimal sebanyak 3-5 ml atau kira-kira setara dengan 1 sendok teh. Jika sudah cukup, tutup pot dengan sangat rapat untuk mencegah kebocoran dan menghindari penyebaran infeksi di area sekitar, dan segera serahkan kepada petugas kesehatan. Mari ikuti langkah-langkah ini agar sampel yang diambil berkualitas baik. Terima kasih telah mengikuti panduan e-batuk ini.